21:4. Teme ja'at ayat ta jalwanej o predicador, nopa me ini. Te Números 21:4, k'alal ya stoy sba te jun puebloe, ya xtal castigo ta stojol. Ma ja'uk nax jun pueblo, jun kerem, jun ach'ix, jun ants, mach'a mero ya stoy sba, ya xtal jun castigo ta stojol. Y ya xk'ax swokol. Y hay veces ya x-ok' te puebloe, ya x-ok' te winike, ya x-ok' te antse, hasta xtal me jun maldición ta jun comunidad. ¿Ay bal awa'iyoj te xtal maldición ta jun comunidad? Te xtal castigo ta stojol ta jun comunidad. Ta banti Números 21:4 yal: Después partieron del monte de Hor, camino del mar Rojo, para rodear la tierra de Edom, y se desanimó el pueblo por el camino. Cheb yo'tan te pueblo ta banti be, se desanimó. Es normal que ya xchebaj ko'tantik o ya xpekaj ko'tantik bayel vuelta. Pero banti ma ba lek ja' teme och akontrain Dios yu'un te pejk'aj awo'tane, ja' och akontrainix te mach'a sch'uunejik Dios yu'un te pejk'aj awo'tane, ja' ma ba lek abi. Ta banti Números 21:5. Y habló mal, y habló el pueblo contra Dios y contra Moisés. ¿Por qué nos hiciste subir de Egipto para que muramos en este desierto? Pues no hay pan ni agua, y nuestra alma tiene fastidio de este pan tan liviano. Och skontrain te Moisés, och skontrainik Dios. ¿Bistuk la awik'otik tal li'i? Xchi te puebloe. Ja' lek jilokotik ta banti Egiptoe, ja' li'i ma jk'ankotikix te pan ini, ja' te maná te ya xkoj tal ta ch'ulchan, ya swe'ik y ni siquiera x-a'tejik, ja' nax ya stsobik, ya swe'ik, ma jk'ankotikix a pan ini, xchi te pueblo Israel. Ya no queremos este pan tan liviano. Ma jk'ankotikix a ini. Ja' nix maná ta sab, maná ta olil k'ajk'al, maná ta xmal k'ajk'al, ma jk'ankotikix. Nuestra alma tiene fastidio, ma jk'ankotikix, xchi te pueblo. Hay veces jich te ants winiketik, hermanos, amigos. Ay ma xch'uun k'op te kereme, teyuk a jo'on jkuxlejal, xchi. Ma xawotsej aba, jo'on jkuxlejal, es mi vida. Pero ma sna'ik, ja' te majtanil ta abeyel swe'elik, jich bi te jkuxlejaltik jo'otike, majtanil te jkuxlejaltike. Ja' yu'un te Diose ma la smulan. La stikun tal, ma ba coronavirus. La stikun talel jun wokol ta stojol te puebloe, jich bu te tiempo ini. Tal wokol ta stojol te pueblo. Y Jehová envió entre el pueblo serpientes ardientes que mordían al pueblo, y murió mucho pueblo de Israel. Tal lajel ta stojol te pueblo Israel. Ja' in, hermanos, tal me lajel ta stojol te balumilal, hermanos, amigos. Ta México k'axix ta 3000 te mach'a wayix sbak'etal yu'un te chamel coronavirus. Bay mach'a wayix sbak'etal. Ay cheb te pastoretik, te amigo, te wayix sbak'etal yu'un te chamel ini. Tal castigo ta stojol te ants winiketike. Porque jin bael, hermanos y amigos, na'ik me, jin me bael. Ay me ix puebloetik te banti ya xju' ya xnupun winik sok winik, ants sok ants. Jun u ma to xtal a te chamel ini. Te antsetik la ya'beyik marcha ta banti México te sociedad feminista. Ja' sk'an te bit'il ayik la bit'il ya x-och ta ley te bit'il ya xju' ya smilik te yalike te ay te xch'utike. La ley del aborto sbiil. Yak ta jowiyel bael te ants winiketike, ta banti jajch talel te chamel ta banti China. Bayel ta jtul te pastoretik la yich'ik milel tey a te yu'un te yakik ta yalel sk'op Dios. Ya kalbeyex hermanos, amigos, teme ay mach'a yuts'in te jalwanej te yak ta yalel sk'op Dios ta banti comunidades, ya xtal jun castigo ta stojolik. Ya me kawilik. Ja' yu'un bayel lajik a, mine, murió mucho pueblo de Israel, bayel mach'a cham ta yorail, miles chamik ta junax k'ajk'al, ta ti'el ta chan. Ja' yu'un te pueblo tal ta stojol te Moisés y la yal: Hemos pecado por haber hablado contra Jehová y contra ti. La jta jmulkotik como la jkontrainkotik Diose y ay bi ma lek bi la jkalbatkotik ta atojol euk te ja'ate. Jalbeya te Jehová te ka slok'esbotik a castigo ini. Jich yu'un te Moisés la sk'opon Dios ta stojol te puebloe. Pero te Jehová la yalbe te Moisés: Pasa jun slok'omba chan, ak'a ta banti jun te'. Y spisil te mach'a ya xti'ot yu'un te chane. Pero teme la yil te chan te jipil ta te'e, ma ba ya xlaj, ya me xkuxaj. Y vivirá. Le dijeron a Moisés: Hazte una serpiente ardiente y ponlo sobre un asta, y cualquiera que fuere mordido por la serpiente y mirare a ella, vivirá y no morirá. Simboliza a Cristo en la cruz. Cualquier enfermedad, cualquier problema que parezca que no tuviera ya solución, pero si pones tu mirada en Jesús, vivirás. Ja' yu'un te salmista la yal: Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Ya xk'ot jun tiempo, hermanos, amigos. Ya xk'ot jun tiempo ya xtal awokol. Jich bit'il ay swokol te balumilal ini, te balumilal ahoritae, ay ta wokol te balumilale. Te avionetik ma ba yakix ta beel, te avionetike, bayel aviones te ma yak ta beel. Ta jlumaltik México bayel te centro comercial te makajtik. Entonces te jlumaltik México yak ta mel-o'tan, ay ta wokol te jlumaltik México y spisil balumilal, el mundo está sufriendo. Pero hay una oportunidad si mira al que está en la cruz del Calvario, no morirá, sino que vivirá. Teme ay la ta awokol, hermanos, amigos, teme ay la ta awokol yu'un chamel, yu'un mel-o'tan. Teme ay te nojptesele, ja' me xawil te Kajwaltik te laj ta cruz te Kajwaltike. Y por sus llagas fuimos nosotros curados. Ja' ya skoltayotik te Kajwaltike, ja' smuk'ul ko'tantik te Kajwaltike. Jich la spas te Moisés, la spas te slok'omba chan pasbil ta bronce, y la yak' ta banti jun te'. Y k'alal ay mach'a xti'ot yu'un te ti'awal chanetike, ya yil te chan te jipile, y ma ba ya xcham y ya xkol. Mis amigos, mis hermanos que están viendo la transmisión de hoy y que no hablan tzeltal, estamos hablando de dónde ponemos nuestra mirada en tiempos de dificultad. A veces no tenemos más esperanzas. A veces no hay donde más confiar. Tus amigos que te dijeron que te iban a apoyar ya no están. Ya no te están apoyando. Ay bayel awamigo kawal, pero k'alal ay awokol mayuk mach'a yilat, mayuk mach'a skoltayat. Ja' yu'un ja' stiempoil te yak awak' asit ta banti ay te Kajwaltike. Ja' yu'un ta banti sjun Dios, ta banti Hebreos 12. Ya yal te a te Kajwaltike. Ta banti Hebreos 12. Te yal te: Puesto los ojos en Jesús, que es el autor y consumador de nuestra fe. Hebreos 12:2. Ja' xawil te ay te Kajwaltike, ban ay te Kajwaltike. Ja' ak'a smuk'ulin awo'tan. Ja' ak'a skoltayat te Kajwaltike. Sok banti yan ya xbaat. Aunque hay veces ka ata amul ta stojol Dios, pero banti nix yan xbaat a, hermanos y amigos. K'alal tuton to, a veces la jta jmul ta stojol te jpapae. Ay bin ma lek la jpas. Pero como yabon castigo te jpapae, ja' yu'un moon ta banti ay te'. Ijk'ix ay moon ta banti te' yu'un ma smajon a te jpapae. Yal te jpapae: Ko'an talel kerem. Bistuk la le amul, bistuk ma lek bin la apas. La kalbe: Papá, ya xko'on talel, pero ma xamajon. K'ux ya ka'iy te majele. Ya xko'on talel porque banti nix ya xboon a. Si ja'at ka wa'bon jwe'el, ja'at ka wa'bon jk'u', sok ja' kuxulon ta banti ana, banti ya xboon. Mayuk banti yan ya xboon, papá, pero ma xwa'bon castigo, ya xko'on talel. Ko'on talel, la jkejan jba ta stojol te jpapae, y jich ma la ya'bon castigo. Ban che kerem, ba we'an, we'anix, xchi te jpapae. Ya wokol awal, papá. Teme ay la ata amul ta stojol Dios, sujtan tal ta stojol Dios. Banti yan ya xbaat. Ni modo que spisil ora rebelde akuxlejal, ma jichuk. Tiene que ya sujtat talel ta banti ay te Kajwaltik Cristo Jesús. K'alal ay awokol, bajan ta stojol Cristo. K'alal ka ata amul, bajan ta stojol Cristo. Ay yal te ants winike: Ma to xboon ta templo porque jmulawilon, xchi. Yu'unix jmulawilat a te ya xbaat ta temploe. Te lekukate ma xbaat ta templo te jichuke. Yu'unix ay jmultik a, yu'unix ma lekukotik a te ya xbootik ta templo, te xba jletik te sk'op Dios te ya skoltayotike. Mayuk banti yan ya xbootik, hermanos y amigos. K'alal ay awokolik, teme ay mel-o'tan ta awo'tanik, kejan abaik ta stojol te Cristo Jesús. Jalbeya: Kajwal, a'bon smuk'ul ko'tan, ya jmel ko'tan, Kajwal. K'alal ayat ta problema, jalbeya: Kajwal, koltayawon, Kajwal. Mayuk banti yan ya sta smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos. Te mach'a sk'an k'oponel Dios, te mach'a ay ta chamele, ya kaltik awa'iy ini. Teme ayat ta chamele, ya kabat ini, ya me ka pas teme ka k'ane. Teme ayat ta chamel, Kejan aba ta stojol Dios. Pero ma ja'uk nax ka kejan aba. Pajkan aba ta lum ta una vez ta stojol Dios. Ch'oj aba ta lum. Kajwal, koltayawon. Jich bit'il yal te Bartimeo: Jesús, snich'an David, k'uxultayawon. Ch'aban, xchi sk'op, ma xk'opojat. Y cha'awun xan te Bartimeo: Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. Jich lekub te Bartimeo. La yil k'inal te Bartimeo. Ja' me xawak' asit a ta banti ay te Kajwaltike. Ma xawilon te jo'one, ma xawil te yantike, ja' xawil te Kajwaltike, ja' smuk'ul awo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' sk'op Dios la jnoptik abi.